Nz'aval n'nem Nzame a ne, é ngu'u dzèñ ye éwuma dèñ. Dzôp da kar bia éwôl dèñ, da lere fe bia akeng dèñ. Môs ya môs, alu ya alu, bi ngen bia lere Nzame a ne nye. É tam a nga vel dzôp, éde fe a nga vel si. Ane a nga vel môr ya metsom me ye ôsi, éde a nga vung y'ôdziñ évung éning. Nzame y'édzing a vel fam ba minenga éveghle dèñ émién nfa naa be bere élat ya ñi. Atarga be nga kang ñi ya sem fe ñi, béé ning ba bo bo be toa angom. Ne nye mbe, a ke kuiñ môr nzèñ Satan a nga bôle minenga na dzi ébem mbe be ki, a ve fe fam da dzi fe. Ya dzam té, môr a binam a nga bo Nzame ôlô, a tsini nzéñ dzéñ émién. Akal nsem té, môr a binam a nga tobe nkanan ba Nzame, a mbe be nga tsirane fe ñi afup éden été. Ve Nzame a nga tsini naa a dzing môr a binam, é ndzi kôm nkanan a tam ézing ye môr a binam a nga vel. Ve nza mval Nzame a mbe bo ndzô ya bebela ya nfufup, nge nye kaa tsig nsem môr a binam nsang. Nfufup aba wéñ, Nzame a lere bia nkpat wéñ naa a kôre éning ébe nkighan minsang wéñ émién. É môr ôsua a nga tare yen nkpas té a mbe Abraham. Abraham a mbe ndzô sôa môr, Nzame a nga kia naa a boaran ñi, a fuiñ fe mvong bôr dzèñ ane nsebegha ayô mang ya tétéñ ye a dzôp. Nfa a keghe ñi, éde Nzame a nga dzaa Abraham naa a ve nye moan wéñ metunegha. Abraham a mbe a toa Nzame ôbun, éde a nga bo nye mewokh. Ve niène a nga bere kông ôyôp naa a yui mo wéñ, éde angel Nti a nga bi nye. Amu a nga yen naa Abraham a ko Nzame wong, a mbe fe nkôman naa a bo nye mewokh. Éde Abraham a nga yen n'nôm a ntôma a tsiè mila a moan élé sarsa, ane a nga ñong ñi, a ve ñi Nzame ane metunegha. Aval té éde Nzame a nga lere Abraham tam été naa a nga yiène kikh n'nôm a ntôma nge ki aval tsil ta fe ane ntang nsem. A ke kuiñ na Nzame émién a ye bo metunegha me ne las nfa môr a binam. Metunegha meté éme ma zu kôm élat môr ba Nzame édi nsem ô nga kikh. Kalare Nzame a kar bia énye mbe naa zu bo metunegha me ne las nfa minsem mi y'éning. A ye so nté mboo fe ane n'nôm a ntôma a nga wu éveng é moan Abraham, Ny'a ye fe wu mveng dèè akal minsem miè. Môr été énye a nga yiène so naa a zu lare môr binam ba Nzame éyong évoo a ke kuiñ kôm ase. Bôr bézing ba luè nye naa Cristo. Mi tel mi bu mvus kaa naa so, bekul medzô be nga kulu é kada dzam ase a ye bo Cristo. Nkul medzô Esaïa a kulu naa byal déñ da ye bo éyaghan. Ndun ngoan minenga da ye ñong abim é moan a ye byèñ ba ye nye luè naa Emmanuel. Nkul medzô Mikéa a kulu naa Cristo a ye byale a Belén. Nfa nkul medzô Zacaria nye a kulu naa Cristo a ye ñi a Jerusalén a to édzakas ayôp, ye fe naa Judas môr mboo ye beyeghe bèñ nye a yi nye kông. Esaïe a kulu é dzam Cristo a ye zu bo niène a sian. É Cristo nti a ye kar bingôngô bi bôr mbeng ba fuèñ. Éba ba wôkh ôlun minlem a ye bo fông. A ye kôre éba be ne minkôm, a kar fe fuèñ naa é môs nti a kôre ayong déñ ô siane ya. Ô vè, Nzame a mbe Cristo. Ntel mibu ôsua nkul medzô nzeng a mbe a te yôlan a Jesús. Bôr bese be nga bui naa énye bekul medzô be nga dzô a nyi. Ye ne bo nèè, é mam mesese bekul medzô be nga kulu ye ma dzalban éning dzèñ. Ye Jesús a lôr nkul medzô. Bingengeng bi bi ne aval be nga nyia be nga yen a mis, nèè fe ne ntsilan a kalare Nzame été. Afang bo naa môr nzeng ase bo ane Jesús émién, ve ba kulu bingengeng bi nfane bi yem éning Jesús bi buane fado. Anzu Teofilo mam ma fala fe do ase yang ke, éde me yen mvèñ me tsel wa bebela ye mam meté, nfane ô tugha yem mvèñ é mam be nga dzaghe wa. Melu Augusto a mbe César a Roma, Herodes nye n'nen nye a to kéza ya abeng si Judea. Melu meté Nzame a nga lume égôr angel Gabriel ne ke fe bendun ngoan a kisoan Nazaret é te yôla naa Maria. Amari o taa ko wong. Amu nang o wun ya bara su zam. San fe a bari ya wa, ntani ya wa, wa yon obum o be man fam, wa yon le wera nang Jesus. Dzam té da ye bo ya, ma ka yem fam. Mfufu nsisim wa ye zubo wa. Ngu nyano ya bo yop da wo buru wa yop ya nsisim wen. Edene mfufu man wa ye zubial ba yo le nang e man zam. Aval té de Maria a ke dzè nzeng ya Judea naa a ke fe moanang Elisabeth. Elisabeth té nye a to fe éyaghan abum. A Elisabeth. A Maria. A madzang Maria. O ber bi boran a dang bina bese. E boran fe ye moan ane wabum. Nyene ma va wok mbol we. E de moan ane mabum. A ba sigane ya masan. Nlem wom wa nene nti. Nsisim wom wa wa san fe e be zam nkôr wom. Ate éyong di mie môr ôse wa ye mo dzô na mvom. A bôr be ya Nazaret, bèèghan. Augusto César ya Roma. A manane na ba lang bôt. Mebeng mesim ya Judea ya Galilea. Bôr bese ba yia na ke tsilban. Be kisoan ye mè be nga biala. Maria a ka Belén ba n'nôm José na ba ke tsilban. Ve be mbe be bele dzogha Belén, é vôm mboo ba nga kôan afô a mbe fe bebema biyem. Bekal mitôma benzing be mbe bebèñ a Belén, bé kal mitôma mieba lute. É d'angel Nzame a nga ndzo lereban ébe bo, ane duma Nzame é nga feñ bo. Nkôr bôt énye a ne Kristo Nti a byale ye mu é kisoan David. Bekal mitôma be nga dzigha ke avôô na ba ke yen nkeng moan ô bôô mbeghe biyem bia dzi té. Ébe fe be nga tare ke ba nyeng mbeng ba fuèñ naa ndun ngoan é biang nkôr bôt. Niène soan mboo a nga lôt, éde tam ba kele moan é nga kuiñ, ane be nga yuñ yôla naa Jesús. Éde José ba Maria ba nga k'a moan na ba ke nye lere Nti. Môr nzeng a mbe a templo wiñ a too yôla naa Simeon. A mbe nzôsô, mfufup nsisim ô mbe béé nye. A nga yane fe é tam éyuñ Israël da ye tobe mvean. A Nti é nga dzi dzalbane yang, a wula di ô nto ya yaane ôlô yôé naa ô wu mvoa. Amu ne mi mam me yena nkôrane yôé, é mo nyi é nyane ntobane Nzame émién. A bwara ya mina babañ. Niène be nga man dzale mval ane medzeng Nti ma lôm, éde be nga bulane a Galilea, é dzé deba Nazaret. Éyong Yésu a mbe a bele awôm ébu ya mibèñ, éde José ba Maria be nga k'a nye ôfir Pascua a Jerusalén. Niène be nga bulane é dzè deba, ane Yésu a nga lighi a Jerusalén, ve se ba nyia, kaa do yem. Ane be nga bulane ba ke ba dzeng nye. Niène melu melèè me nga lôt béé dzeng nye, ane be nga kuane nye a too a templo été, ba be yeghle metsing ye fe mikukuma. Za ne ya mban yemane moan di? Ane Jésus ya Nazaret, éngôngoo dzi bia. Bia bo bo biso. É bôr bese be nga wokh nye be nga kam. A é moan wom, amu dzé ô bo bia do? Bia so bi va dzeng wa ya édedèè nlem mitéñ. Amu dzé mi va me dzeng, ye ne mia yem ne ma yiène bo me Tare wom? A nga bulane ba bo a Nazaret, Jésus a nga vem a nyeman ya ntéñ. A nga vem fe mvam Nzame ye ényi bôt. A mbu ôkum ya tan ye dzô Tiberius César a Roma. Poncio Pilato nye a mbe ngovina ya Judea. Herodes nye a mbe nkukuma ya Galilea. Anás ba Caifás ébe be mbe befara benen. Ane Nzame a nga kobe Juan éyang été, éde Juan a nga tobe abeng si ase é ne bebéñ nsa ôshuiñ Jordán, éé dzô bôr naa: Dzôbgane minsem mienan, dubane fe, fe énye Nzame a ye dzi minsem mienan. A mval ane é ne ntsiran aban nkulu medzô Isaïa naa, king da dzô ane édzang été naa, Kômghane nzene Nti, bogane nyi menzen me ne tetele, ye ase a ye tobe ndzalban. Nku ase ya ndôm nku ése da ye silban ôsi. Menzen me ne mitoat ma ye songhan, menzen me ne ya bikôndôm ma ye dzalban. Éde môr ase. A ye yen nkôran Nzame. Za dzam bia yiène a bo? A bi bo ya. Mina ayong befèñ. Wa kôm na bi bo ya? Kare bia bi burane ve. É môr a bele biwoman bi bè ava ényi é bele ényi ny'a bele bidzi a bogho fe aval té. A n'yeghle. Bi ne bo ñong fong si. Bia yiène bo ya? Mine taa ñong abim da yiène. Bia boan bezima, bia bia yiène bo ya? Mine taa ñong môr dzôm ya ngu'u. Nge ki ya bisoman bi ne minèè tobghane fe. Mvoa ye mane menan. Kare bia ye wa ô ne Christo. Ma du mina dzam dzem. Ve môm fe a nzu a ne ngu'u a dang ma. A ye fe mina du ya nfufub nsisim ya nduan. Môt té ma yiène tsii minkôô mi ye mengobe mèñ a nzu é dzôm ba feba do mu. Mfa ya feba abana dèñ, é nii miso mi trigo é si tua dzèñ. Nfufub nsisim ô nga sighi be Yésus wéé yen ane ôbeng. Ane ki é nga so a dzôp été naa, Wô ne nzinzing moan wom, wa ve me mesan a n'nem. Yésus a mbe a belane mibum melal é tam a nga sum ésèñ Nzame déñ. A too ndzalane ya nfufub nsisim é dang akôr ôshuiñ Jordán ane nsisim ô nga k'a nye éyang été. A nga tobe éyang été wéñ tang melu mewôm menii Debele é bobole fe nye. Tam té ase Yésus é dzi di dzôm ézing é dang agôkh nzèñ. Ane Debele a nga dzô nye naa, Bebela nge ô ne moan Nzam, dzôghe akoa di naa é vaghane mfem. Bitsirane bia dzô naa, Môr a ye ning fave ya bidzi tam, ve a ye ning ya éfiè ése Nzame. Ve Debele a nga bere ya nkôô a dzôp, é dang a lere nye mesim mese me y'éning été évôô, a dzô nye naa, Ma ye wô ve ngu'u ya édjié ya duma ye mesi meté. Amu naa ma be kee ya bio, ma ma ve fe be nyi ma ku mbia vé. Nge ô kur ôsi, ô kang ma, ase te a ye bo wa yôé. Mitsilan mia dzô naa wa ye kang Nti Nzame wiè, énye étam wa ye bo nye ésèñ. Ve Debele a nga kang ya Jérusalem é dang a tele ôyap a templo a dzôp a dzô nye naa, Nge ô ne moan Nzame, kpa asi, amu naa mitsilan mia dzô naa, Nzame a ye lôm é bangele bèñ naa be kale wa, be bale fe wa. Ba ye wa sukh amu nfa ye naa ba duè Jacob akoa ézing. Mitsilan mia dzô naa, ô taa bobele Nti é Nzame wiè. A nga sin a Nazaret é dzé a nga vem. Mbôlô. A mbôlô. A nga nyî a sinagoga é môr ba ywabe ane mbe nye fulu. Ane be nga ke nyin a lang abakh nkut medzô Esaïa. Nsisim Nti ô ne be ma. Nti é toba me ne me kare bingôngôô bi bôt mbemba fuèñ. A lôm me ne me kat mebok fuèñ ye fili, me kuu fe mindzindzim mis. É be ne mindzughan me ve be fili. Me kat fe bôt fuèñ naa mbu mvam Nti ô tareya. A kobe mvañ. Ntsili wi ô dzalban ye ému ôsu wônen. Ye ntsili wi ô dzalban ye? Fa be Kristo zame tam ye ne dzal ntsili. Ye ne bebela? Bebela mina ye me ku nkane wi. A do kira sing wamen. Ba ye fe me bera dzô naa é mam bia wôkh nga bo a Kapernaum boge fe me si dzé wamen va. Ma kob min bebela na ba yem nyong kur mo dzé nzing si zeng men. De bifiè bité, Jesus a nga lere nye ane Kristo Nzame a lôme nfa akôre ayong dèñ. Bokul dio bete ba benzi nyong ane Kristo. Ba nga kôm nye soghle ôyô ô si. Ve de Yésu a nga lôr bo ézezang été. Ane a nga ke. É dang akal Kapernaum dzè ya Galilea. Beromano be nga dzô bo memval mese. Bôr ba be nga yan Kristo é nye a vè bo ékan Beromano a si. Mvoa ya bo ya wa. Ya fa wa, an yagle. A Simone, ye me ne dang bie wete. An yagle dang. Nge ye na yeke. Anti, zoge bia zamizing. Anti kobga bia. Kobga bia anti. Tam ézing bo be be nga ke yaghlan a temple. Mbo a mbe moan fariseo, ényi mbo ya mbe nyong fong si. Éde moan fariseo a tel tetel a nga yaghlan ana. A zam ma vu wa kiba amun mesane bo bevo, bene mi mvomvo, bikokwat bo bo median, me se ke ne nyong fong sing. Ma kibi dibi yong bi ben son, e dzom se ma wun ma venga ba wum. Ve nyong fong sing a tel tetel o yap, mis me nga kum kibero yop. Fav na kudun ku wenye jona, azam kwege me ngongo me mbo misem. Ma dzom mi ne nyong fong si nga bula ne ndezing akwan na ntonzo so o suzam, se nyi mbo. Amune mora sa bere meno yop, a ye silba no si. Ve nyi nya a sile meno si, a ye belba no yop. Kanga na bien fa wa danga edwa. Wega ne me voad menen mfa ye ne mini bi. An yagle bi se ya ngura ntelu ka video menzin. Ve ma ye wè mevoat, amu naa wa fakh dzôm do. A Santiago, a Juan. A Santiago, a Juan, boarane me zu bôr mevoat, avôô, avôô. Bi se fe ôkôkh, môm édzing a be bia. Bereghe mbunane be ma. Éde tam. A Nti kôrôghe é vôm me ne, amu me ne mbo minsem. Ô taa ke wong. A té y'awôrô di wa ye yôp bôt. Za a ne be ma mindzukh ôfe mebè ve nye mina ye ning? Dzenghane Nti éyong be nge kôan a nyi. Luèghane nye é tam a ngen bebéñ. Mbo minsem a lighe é zen dzéñ, mbembe ya môt nye a lighe fe asimane déñ. A bulane be Jehôva, énye a ye nye yen éngôngoo. É Nzame wèè a ne añep nfa a dzam minsem. Mina ye kuiñ atan ya mesan, mine bulane fe mvoa. Énye a zu ñi. A Nti éngôngoo, ma dzaa wa, kôre é môr mina wong mboo-mboo. Kueghe me éngôngoo, a bele faa wa wôm mimbu ya mimbu mibèñ. Bi kang éngôngoo. A Jairo, dzôghe. A Jesús. É môr wiè a wuang, kaa bera bo n'yaghle som. Ô taa ke wong, belghe mbunan, moan a ye wô tobe mvoa. Mine taa bera yi. A se nwoan a ne fave ôyô. A moan, tebeghe. Vaane nye dzôm a ne di. Ma dzaa naa mine taa de kare môr ézing. Niène mam meté me nga lôt, éde Yésu a nga yen ñong nfong si nzing bé luène Lévi a too é vôm ba ñong nfong si. Bèèghe ma. Jesús a nga ke yaghlane a nkôô ôyô, a nga lôr ngura nté alu é yaghlane Nzame. Niène môs ô nga kuiñ, éde a nga tobe awôm beyeghe ya beyeghe bebèñ, éde fe a nga dzô be biyôla naa baapóstol. Simón, éñi Yésu a nga dzô fe naa Pedro. Andrés, éñi a mbe Simón moanñang. Santiago. Juan. Felipe. Bartolomé. Mateo. Tomás. Santiago moan Alfeo. Simón moan Celote. Judas é moan Santiago. Ya Judas Iscariote éñi a nga sôghane kông Jesús. Mvom ya bingôngôô bi-bôt, amu be be ne ye Édjié Nzame. Mvom ye ébe ba wône zèñ amu ba ye dzèñ. Mvom ye ébe ba yi amu ba ye sughane wéñ. Mvom ya mina éyong bôt ba ye mina vin, ya éyong ba ye mina fem amu é moan môt. Ve mina sanghane môs té. Amu ne maane menan me ne menen a dzôp. Aval té de bimvamvam biba bi nga bo ya bekul medzô. Fokh, Bañ, Lè, Lè, Ni, Ni, Tan, Tan. Asese me bele nye nyi. É ne bo ye asese ô bele nye nyi. Goan mina minkukum mi lem minan, mi mana ñong mibeng. A yen akôan n'nem, a ke mbo nkukum. Ngoan mina mi ne bôr mina wiñ awôrô di, amu mina ye yôn mina ye fe yi. Ngoan mina éyong bôt bese ba sak mina. Aval té de bimvamvam biba bi nga bo ya minenè bekul medzô. Ve bôt ba wokh ma, ma dzô mina naa, dzinghane minzinzing minan. É bôt ba vini mina, boghane be mbeng. É bôt ba bông mina, veghane be metéñ. Yaghlane ye é bôt ba ndaghle mina. Nge môr a bim wa mang, lerege nye da avôô. Nge môr a duru ékôt, ô taa ki nye kame éwoman. Vae môr ase a dzaa wa. Nge môr a duru wô dzôm, ô taa nye de sili. Boghane ye é bôt bevoo, aval mina kôm ba bo fe ya mina. Nge mina dzing é bôt ba ba dzing fe mina, za akiba mina ye ñong? Bebo minsem ba ba bo fe aval té. Nge mina bo mbeng é bôt ba ba bo fe mina mbeng, za akiba mina ye ñong? A to a bebo minsem ba ba bo fe naa. A ne ya nam ye? A ne koba nyi ye? Za vôr ôsoan? Ve mina, dzinghane minzinzing minen, boghane be mbeng. Koghane kane mina yan dzôm ézing. É mane menen ma ye bo menen. Nè nye mina ye bo é boan Nzame. É nye a na nyeb ya bebo minsem. Aval ésua wônan a ne nlem éngôngoo mia boghane fe nè. A Yesu kôrôghe bia. Ka kighane nsang, ba be nza fe mine kigh nsang. Ka vane meku, ba be nza fe mine ve meku. Djigane, ba ba ye fe mine dji. A Nti lere bia zen. Van, ba ba ye fe mine ve. Abim mina vak, abim te fe ba ba ye mine vak. Ye nzinzim wa wul ye wi mbo. Ye ne be bèñ be te ba ye kwi bèñ. Amu dzé wa daghe ndung ne moan nyôñ a dzis, wa ka daghe nkwagane wamen a dzis. A n'yeghle lerege bia nzen. A nti go bia dzi. Mvom ya nyua ya mabeñ ô nga nyang. É mvom da dang é ne ya é bôt ba wôkh éfiè Nzame, ba bale fe do. Ma kum yem émo nyi. Ye wa bo n'ényi, a ne bo Christo. É mo nyi a nga ban Yésu naa a ke dzi nda dzèñ, éde Yésu a nga ke nda moan fariseo té, be nga dzi fe ô teble. Aban, kôrôghan, aban. Mine wôghang. Kôrôghan, a bo bông da bira bo som môs mise. Dzé nye a bo ve? Ma yem. Dzé mina nye a bo ve? Nge môt nye a bo nkul medzo. Nge a yem za mvala mina da nam nye di, mbo mebè minenga nyi. Ma yem za ne mina nyi. Me bel dzam ya dzô wa. Bôr bebè be mbe be bere mve bikôô énziñ moan. Mbô a mbe bele moan mitel mitan, nyi mbô nya mewôm metan. Va mun be mbe be bere mvar be ne yane nyi, éde a nga dzam bebèñ bete. Nza fe a yi nye dang dzing. Ma temne nyi môt a nga dzame nyi ya môra mvôla? Okal. Yo te minenga nyi. Ma nyi nda dzi wa ka me ve me dzim na me so me bo. Ve minenga nyi nya bwal ya me bo ye miga meñ, a fim ya fe mo, ya esi deñ. Wa ndzi me nyang mvom ézing. Va ve me nyi va nya be dzam na nyang me me bo. Wa ndzi me wa mbwan nlô. Ve nya wa ye me mbwan nnum me bo. Amu dzam te ma dzô na, abuiñ minsem deñ é tobe ye nzaman amu na dzing abuiñ. Ve môt ba dzama ya avitsang, nya a dzing fe avitsang. Minsem miè mi nto nzaman. Mbune ne wé okôre ya wa, ke mvoa. A kôr y'ô vè, éde Yésu a nga tobe na bekisoan ye mèè mese é kar mbemba fuèñ y'Édjié Nzame. Ba apôstol awôm ya bebèñ be mbe ba bo bo, ya fe bina bénzing Yésu a nga vèè mbembe minsisim ya asèñ akoan. Maria ényi a mbe yôla naa Magdalena, Juana ényi a mbe nga Kusa ényi a mbe mbala akum Herodes, ya Susana. Herodes ényi kéza ya Roma a nga nômane ngovina ya Galilea a fer Juan ndug bôr mbok amu Juan a nga tsig nsang ane é nga yiène lughu minenga moanyang Felipe. Dzé? Niène a sian a Naïn, nsama bôt wa wé ke dzem mbim. Mbim wa to kikh moan nkus minenga. Yésu a yen éngôngoo, a ne nnam moan énong mbim. A dzô naa, a ndômane môt, tebghe. Éde a tobo, ane Yésu a ke nye nyi awôñ. Silighane nye naa, ye wa ô ne nye a nzu, nge naa bia yiane yane môr mfe. A yaghle. N'yaghle. Juan ndu bôr a lôm bia bisili wô naa, ye wô ne nye a nzu, nge naa bia yiane a bera yan mfe. Kareghane Juan é mam mi ne yen ye éma mi ne wokh. Mindzidzim mia yen, mibobokh mia wulu. Mvom ye é môr a bo kaa dzemle mbunan wéñ amu ma. Éngôngoo bera mo yôp. Édedèè mvañ, ye ô nto yen? Me nto yen Yésus. Môr ézing a nga ke mia mvong. Éde abim mvong é nga ku a zen ayôp, ane be nga man de tsip ayôp. Anoan da ye man fe de dzi. Abim avôô éde é nga ku mekoa été. Niène é nga fè éde é nga man kot amu kaa medzim. Abim avôô éde é nga ku misé été. Éde niène bi nga vem nfuful, misé mi fid do. Abim avôô éde é nga ku mbemba si. Éde é nga fè é wum bibuma. Tang a nter biyong. A yaghle, amu dzé tang bôt ba bèè wa wa kobe bo yam nganan? Mina ne mvane mi ne yem mesuèñ me y'édjié Nzame. Ve ma kobe bo be fe yam ngan nfa ye ne be deghe kaa yen, be bèè fe kaa wokh. Nganan da yili naa, mvong, éde ne fia zam. Abim é nga ku a nzen ayôp éde nane bôt ba wôkh éfia. Ve niène Debele a so a vè befia té minlem mieba été ne be nza abuiñ ne be tobe nkôran. Abim é nga ku mekoa été éde nane bôt ba wôkh éfia be ñong fe do ya meva. Ve be ber midzi, ba buiñ abong tam ézing, éde niène mikat mia so, be bulane mvus. É mvong é nga ku misé été éde nane bôt ba wôkh éfia. Ve avitsang-avitsang be nga fir amu mam ma ker bôr minlem ôyôp ane akum. Amu mam meté ba wum bibuma. Ve abim é nga ku mbamba si. Éde nane bôt be na minlem sôsôe ya mvañ ne niène ba wôkh éfia be baale do. Be wum fe bibuma akal mban. Môr ézing a bo alam ne ve a ke nye dzip dzôm ayôp, nge ki a tele nye nong a si. Va a kele nye ôyôp, nfa ye ne bôt ba nyi be yen éyèè. Amu ne dzam ézing ése a suèñ ne da ye lereban, nge ki ô dzip si ne ba ye de yem é kui fe éyèè. Daghan aval mina wokh, amu ne nye se a bele ba ye nye bera ve. Ve nye se é bele a toa di a tem na bele ba ye nye de ve. A yaghle, nyô ya bobenyong be tele atan, ba kôm fe wa yen. É bôt ba wôkh éfia zam be bo fe dzam da dzô, é be be ne nane bobedzang. Môs ézing Jésus a nga dang bi été ba be beyeghe bèñ, éde a nga dzô be naa bi kanghan a toa ayat. Ve tam be nga tsighan ane Yésu a nga ke ôyô. André! André! Vero yo! Binga nyinga! Binga mana nyin! Anti korobia! Binga mana nyin! Akiba bininga. Mbuna na wana na ve. Ve nye be nga siane a bia abeng si ba lôe na Gadara. A Yesus, é moan Nzame a ne ayôp été. Wa kôm dzebe ma. Ma dzaa wô naa, ô taa ma ndaghle. Ô ne yôra yè? Bizuk. Anti, éngôngoo, ô taa bia lôm édoa dzip été. Lighe bia naa bi ke ñii bo njuèñ ô ñuu. Ah, ah, bulighan ô mvus. Tabeghan! Tabeghan! Be mbe mbé minsisim mité mi nga kôr bo môt té. A bulan ô mvus. Mi ke ñii bo ngi be te ô ñuu. Kôrôghe va. Ô ne mgbômgbô. Lighe bia mvoa. Kôrôghe vôm ñi. Kang ôyap. Kang ôyap. Ma ye wô bèè vôm sese wa ke. Lighe naa me ke bia wa. Burghane nda djuè. Kareghe fuèñ é mam Nzame a bo wa. Yésus ba be beyeghe bèñ be nga ke vuiñ a kisoan Betsaïda. Ve niène nkuna bôr ô nga yem do, éde be nga béé nye wéñ. Niène ngoghe é nga bo, éde Pedro a nga dzô naa: A yaghle. Yaghe na nkuna bôr wi, n'ô ke wa ke mifin ye é mèè me ne bébé va, na be dzeng bidzôk ya bidzi, amu n'ô ve bina akal ayang été. Mina bebèn vane bo bidzi. Bi bere fave minfem mitan ya koas ébèñ. Anti, a bora ya wa, wa ne Nzame wè, kéza y'éning ngura, wa wa ve bi bidzi sin, a bora ya wa. É ne éyaghane dzam. Me se de yem. Bôt ba dzô naa me ne za? Bôr bézing ba dzô naa ô ne Juan ndu-bôt. Éba bevoo ba ba dzô naa Elías. Éba bevoo ba dzô naa ô ne nkul medzô ézing y'ôkua naa wôme yèè. Ve mina, mina dzô naa me ne za? Wô ne Christo Nzame. Mi ne taa da dzô môr ézing. É moan môr a ye dzughu abuiñ ba tebe fe ñi. Ba ye ñe wiñ. Ve a ye wômô alu lè. השמיים מספרים כבודך ומעשיו מגיד הרקיע. יום ליום יביע אומר ולילה ללילה יחווה דעת. Za ye be mina yem abé? Anti ma yu abé. Ve, lighe me naa me tera mana ke ya na bo é nda dzam. É môr a biye ba yam mu a bera daghe mvus, môt ase éban é dzoe zam. Nge môr ézing a kôm ma abé a tebeghe men, a baghe kruse dzèñ kada môs a béé fe ma. Amu é môr a kômô kôr éning dèñ a ye de dzimle. Ve nye se a dzimle éning dèñ amu ma a ye de kôr. Da ye voar môr ya nanga man wun éning ngum ve é mena dzimle. Amu ne nye a wôkh môsoan ya bifia biam. É moan môt nye a ye fiñ wôkh ôsoan éyong a ye so. É duma dèñ été ye édi sè. Bebela ma dzô mina naa, bôt benzing be ne va ne ba ye wu kaa ne be tare yen édjié Nzame. Jesus a nga ñong Pedro ba Juan ya Santiago ane be nga kang kô ôyô naa a ke yeghlan. É tam a nga dzaghalan édi asu dèñ é nga tsen, bitô biñ bia bi vaghane fe mifum bi nga bira fèñ. Ve a bôr bebèñ be nga kobe a ñi, a mbe Moisés ba Elías be nga dzèn a duma été. Wa ye dzale nkômane Nzame émién. Wa ye wu a Jerusalén. É tam bôr bete be nga keng, éde Pedro a nga dzô Yésus naa: A Ndjué, é ne mvañ naa bi tobe va. Bi lôm fe bibem bilè. Wa évôô, Moisés évôô, Elías ña fe évôô. A kuane naa nge naa a kobe, éde nkur ô nga man bo buman, be nga ko wong. Éde king é nga so a nkur été naa, Ényi ña ne ntobane moan wom, énye bèèghan. A n'yeghle, a n'yeghle, éngôngoo valghe me man. Daghe naa énye étam me bele. Nsisim wa ñii nye ô ñuu. Me dzaa ya beyeghe buè éngôngoo naa be tsiran a wa, ve béé dzi wa kôkh. É bôt be ne kaa mbunan be tof mikoat, ma yiène tobe byebe mina mendzom nfe mina ke kyu den. Za a ye ma wi? Za mvañ. Asu daa nto fe mimvoa. Lerghe bia ne ba yaghlan, aval ne Juan ña a nga lere beyaghe bèñ. Yaghlan ana, É tar wiè ô ne a dzôp été. Éyôla duè é tame de be kang. Édjié duè Nza, nkômane wiè ô boghe si ane wa boban a dzôp été. Vakh bia bidzi bi ye kada môs. Djwighe bia ya minsem mia, aval ane bia bia djwighe fe ébe bese ba bo bia abé. Ô taa ki bia tele meboblane été, ve kôreghe bia ébe mbé ya môt. Dzaghan, ba ye mine ve. Dzenghan, mina ye yen. Kurghane mbéñ, ba ye mine wô ku. Amu naa énye ase a dzaa, a ñong. Énye ase a dzeng, a yen. Ényi a kur mbéñ ña ba ye fe wô ku. Za y'ébe mina a ne bo naa a tu ése aboan? Nge moan a dzaa ñi nkuas, ña a ven ñi nyô. Nge kar ô lere éyong a dzaa ña kikup. Nge mine tôm mbembe ya be-bôt mina yem ve mbemba bedas. Ndenghane ése a ne a dzôp été, a ye ve é bôt ba dzaa ñi nfufup nsisim. Ma dzô mina naa, é tam mi ne kele minlem ôyôp nne mina ye dzi dzé, nge ki nne mina ye boa dzé. Éning da lôr bidzi, nyu da lôr fe bitôp. Bilghane na be ndôn ngôrô, ba béñ, ba ñong ki bidzi, be bele situa, ve dè Nzame nye a ve be bidzi. Mina mi ne ye éban a dang anoan. Nza y'ébe mina a ne koghle éning dèñ awôla dèè ôyôp afan de kum? Nge mina se bo éden avitsang, amu dzé mina kôm bo é mam mese mevokh? Daghane mval mesam ma vem, ma vias ma séñ ki. A toa Salomon ye éduma dèñ nye nzi ki boat ane asam avôô. Nge Nzame a boar asam naa édi ne mu ve ôkir be wéé da nduan, ndaghane mina Nzame a ye mina boar. Mina bele mbunan avitsang. A Nti, veme ñe bia mbunan. Nge mina bele mbunan a ve fet mostaza, mina dzô élé di naa, fumghe béé be fa mang été, da ye wokh fe mina. Aba se bo ka so, ve ngwa é môr a bo ne so. Da dang mvañ ne betsin ya kwa king bo wéñ a mang été, ye na bo moan mbo ya yôm bong de na kwa oba. Édjui ézam da fônan na dzé? Da fônan é fese mostaza môr ézing a nga béñ afup dèñ été. É nga vem éveng ane élé, anoan dèñ nga lông fe muma mitem miñ. Ma yem édi a kobo. Amu dzé mina dzi ya nyu fufulu mina bo bo ñong fong si ya bo bo minsem. É bôt be ne mvoa ba yi dokira fav minkôkoan. Ma nzi zu lôé besôsôe be bôt fav be bo minsem. Tsinghan wa ka bi fuèñ, ma me fe mé djié duè. O ta ko wong a moan nseng mitôma. É sua wônan a yen mvañ na ke mine djié déñ. Kughane byem mine bele vane fe bingôngô bi bôt. Boghane mina beben mifakh mi ne ka yombe, akum é ne ka vé a dzôp été. É vôm nzinzip ô se kuiñ, sighbem dèè se ki yi dzôm ntuk. É vôm akum é ne mina é ne fe nlem wô ne mina wéñ. Amina, ô lighe ye fili bo ôkoan wé. Daghan, é yaghane dzam, a ler-yang, a ntong mvoa. A bôra, é bôr ya wa, a Nti, mo koan a wom mibu, e mibu môm. A yaghle, Nzame a kale wa. Ba yiène abo ésèñ tang môs minsaman. Nzame a se éban môs mité, ve se môs ba wabe. A bôt moduk, ye kare môr y'ébe mina a tiè nya dzing ya bema éyong ta kele nyu medzim é mu ba wabe. Ve mina ye nya ane moan Abraham, Satan a mba bele nye nkan tang a wom mibu ya mibu nwom. Yene va yene kôr be ngara té é mu Satan. A mbembe n'yaghle. Ma yiène bo yè na me wun éning é ne mbèmbèè? Amu dzé mbemba môt? Môr ézing a se mbemba môt fave Nzame. Wa yem memvene? Ô ta'a bo medzian, ô ta'a wi môt, ô ta'a dzip, ô ta'a ve nganyiane minèè, simghe ésua ya nyua. Me baalé yè mam meté mese a té y'éyong me mbe ndoman. Dzam avôô é ngen da dzeng wa. Kughane é byôm bise ô bele ô kab bingôngôô bi-bôt, ve wa ye bele mebeng a dzôp été. Nza ô béé fe ma. Ve bia bi ne bo bokira, ye minkukum. É ne ndzukh abuiñ naa é bôr be bera kum be nyî Édjié Nzame. Da dang ébubu naa kam éluè é tughan avôô ndôndôô été, ye naa nkunkum môt ô nyî Édjié Nzame. Sa faa ye tobe nkôran. É dzam ése boban nfa boan be-bôt é ne boban nfa Nzame. Édjié Nzame é ne faa zu so vôm mbé. Édjié Nzame da ye so be mina ya mendem ma yene. Ba ye dzô naa, daghan, édo di, nge ki naa é ne ôlui. Édjié Nzame é nto be mina. Tam da zu é tam mina ye kômô yen môr mboo ye môr man môt, ve mina yôgô yen. Amu naa mvas mveves da fèñ ya ve ye ôyôp aval té fe man môt nye a ye bo é môs a ye so. Ve da yiène naa tare dzukh abuiñ émi é bôr y'ôtep feñ. Da dang ébubu naa dzôp ye si bi man ye naa mane kang mboo ye metsing été a bo kaa éban. Abuiñ bekul medzô ya bekedza be nga kômô yen é mam mina yen me, ve béé nzi me yen. Be nga kômô fe wôkh é mam mina wôkh me, ve béé nzi me wôkh. Ma yiène bo ya? Dzé é ne ntsilane metsing été? Wa lang yè? Dzinghe Nti Nzame wiè, ya nlem wiè ôse, ye éning dwiè ase, ye ngu'u dwiè ase, ye ôsimane wiè ase. Dzinghe fe mô mbokh anu wa dzing wamèn. É ne mvèñ, boghe dzam té wa ye ning. Nza a ne me mo mbokh été? A se bezima be. Nge ki César. Môr ézing a nga su a Yerusalén naa a ke Jericó. Ane minzinzip mi nga biñ, mi dud nye byôm mi baa fe nye meveng be ligha bôô naa nga ya wu. Ya nzonghan fara ézing nye a nga so fe zen té, niène a nga yen môt té, ane a nga sale nye. Aval té fe môr y'ayong Lévi, niène a nga kui bébé vôm té, a yen nye, ane a nga sale nye, nye a ken fe. Ve môr ézing ya Samaria nye a nga ke zen té, éde a nga kuiñ vôm môt a mbe, ane a nga kpe nye éngôngoo. Éde a nga yili nye bébéñ, a nga yale nye meveng é sui memban ya vino. Ane a nga bui nye dzakas dzéñ ayôp, a ke ña nye a nda beyeng, a nga baale fe nye. É môt mboo a nga berane ve, éde a nga toa adwala bèñ a kè dé môr a mbe nde, ane a nga dzô nye naa, baale ma nyi, é dzôm ése wa ye dzimle ayôp, ma ye wô yaane de éyong ma ye buran. Nza ye bo be lè be a fônane wô naa a nga lere môr mindzidzim mi nga bi naa a ne nye mbômbokh? É môr a nga tsô éngôngoo. Wa keng fe bo aval avôô. Ane nye. Lighane naa bong be zu be mam mintaa be de dzip. Amu naa ébe be ne Édjié Nzame. Ma dzô mina bebela naa, é môr a ye bo kaa ñong Édjié Nzame a ne mong, a ye ñi été. É môr ase a ñong moan ye éyôla dam, ma a ñong ñi. É môr nye a ñong ma, a ñong afe nye a nga lôm ma. Nye a dang avitsang ézezang denan nye a dang éban. Ane ya, dzé da lôt? É Yésu a Nazaret, énye a lôr va. Ei, ai, a Jesús. A Jesús. A mon David, kwere mengongo. Wa kôm ne me boghe. Ma kôm bera yen. Berga yen. Mbunan wo yo kor ya wa. Monto yen. Menga yenang. Menga yenang. Jesus é ke tun a Jerusalem, é ke faa jagla be kisõnd ye me mese a nga lot. Bôr be nga sul nye a mval be ne tob nkôran, nye a nga jagle fe bo nfa ye dzoe Nzame. É mo nyi be bele ne nkul modzo. Anti n'yaghle wom, kôr ye ma. Anti kôrga bia. Dume bo ya zam. Anti lerga bia mbemba nzen. A kône bôr be nga tele nyong ne nti ya nyagle. A Jeriko, nyong fong si nzeng a to yor na Sakeo. A mo nga bira kômô yen Jesus dang a bele le. Nyong fong si nyi. A Sakeo, siga vo amun ma yene tobe nde zue mu. Yenda jam. Za kom tobe nda dzeng. Zam vala Sakeo a yem Jesus. Biagan. Manjo kap. E bien bien me ve bio. Bingongo bi bot. Ngemo nyonga ki murenjing jom yamvo. Maido bulu. Tanga bi yong bi ni. Me sere ye be ne nyong fong si a bula no moan. Nkor nso ende ye mu. Nya ne fe mwana Abraham man moranga sona. Anzo dzeng ya kore be benga dzim. Dagan. Biak a Jerusalem. Evom mamma ye dzalban e me be kul mo zo benga tsira kal man mot. Ba yin ke mo yong mo fe benga kpogoin. Ba yin te. Ba yin tu menden nyan ba yin mane yit. Ve ba yin yuin. Ve alule a ye wom. Afang bone Yesu nga yem na ye wa kalme semi yeni vanga tsunu suna ka Jerusalem. Ejo nga sian abu bode nga san betel finyi keza. Anjala, bamba ya bwena ba sibivo. Majomina na ngeba. Ba sibivo makwama ye yonan. We bo ye bete duma do ya yo. Niène a nga kuiñ bébéñ a Jérusalem, a yen ñi, éde a nga yi ñi. Nga bo naa, ému ô yem é mam me ne wô ve mvoa fe melu ma zu bo wa. Melu minzizing mwiè mia ye wô tele nfim ya bo mane wôm mefeng ba ye wô man tsam. Be man fe wiñ é boan buè. Ba ye lighi akôa é bôr édi avôô ayôp, amu naa wa ndzi yem ému é zam a va wô nzu kôr. É templo a Jerusalén a kôane é ne se fe ndem ayeghlan ve é vaghane ya ndôkira. Tan, saman, zangbô, môm, ébuu, awôm, afôô, ébang, ya lè, ya ényi, ya tan, ya saman, zangbô, môm, ébuu, awôm, afôô, ya bang, ya lè, ya ényi, ya tan, ya saman. É ne ntsilane naa, é nda dzam da ye bo ndem meyaghlan, ve mia mi ne bo de vôm minzinzim mia too. A yem kur biyem, bighane ñi, bighane ñi. Luèghane benzima, bo luèghe benzima. A kôan naa be tebe suru ya ndjié be ku bio, ye éba be ya n'nam été, be nga bira ñi k'a ngam ayat, amu naa bôr be nga ñong ñe ane kéza wôba. Ma wôrane naa zese bôr da ñong ñi ane kéza wôba. Ye kéza, éñi bingôngôô bi bôr ya bindandam bi bina ye mindzidzim, bi tara da yen, ba so, be tebe, be kéñ, be vwiène fe bo. Ka bo ane mindzidzim, é bôr ba béé ñi ba vem kada môs, bôr ba kam fe ñi. Be ñong fe ñi ane kéza. Ma ve mina mbam dzam dèè, nge môr ny'a tsini ôsu ya nginin a n'nam été, bia ye de kôm. A ne faa bo naa ôkala. Bia bebién bia ye de kôm ya moan Galilée. Aval ane beyeghle metsing ya Befariseo bôr medukh be nga bira ke ba song ñi. Aval té fe nkun aborgha ô nga béé ñi ô nga ke wa vem ayong be ku du été. Ve ba ba nga vem nku, ba ba nga bira fe ñi k'a ngam ayat. A templo été, Yésu a nga yen éngôngoo nkul minenga wéé wèè furu ébèñ. Yôsep bera koghle dzôm ayôp. Ma dzô mina, éngôngoo nkul mina wi é wô dang wèè a lôr bôr bese. Amu naa bese be mvaa ve abim da buk bo, ve ñe ya atéñ déñ a ve asese a bele ane ning a do. Karghe bia, wa bo é mam ma yiè édjuè évé, za ki a ve wô do? Mam ma ye fe mina ve nsili. Nza a lôm Juan naa du bôt, ye Nzam, ye bôt? Bia yiène dzô ya? Nge bi dzô naa Nzam, a ye bia sili naa, amu dzé mina ndzing abuiñ? Nge bi dzô ki naa bôt, ve ba ye bia lum ôkoan. Bôr bese ba yem naa Juan a mbe nkul medzô. Bia yem za a lôm ñi. Ma maa kal ki mina édjuè évé ma bo za mam meté. Môr ézing a biñ afup a likh do len, ébe bebèñ mefîn. Éde a nga ke ken abuiñ melu. Niène é tam ba yô bidzi é nga kuiñ, éde a nga lôm ôlô ébe bebèñ mefîn beté, Na be ve nye bibuma bi ya mfin. Ve ane be nga man wo yit, be tsilane fe wa mo-mo. Éde a nga bera lum ôlô ôfe. Wa be man fe yit ye lere ôsoan, be tsilane fe wa mo-mo. Ane a nga bera lum ôlô alè, ve wa be man fe bame meveng, be tsilane fe wa. Éde môr a ne a mfin a nga dzô na, ma ye bo yè, ma ye lôm nzinzing ma wom. Tam ézing be ne nye kang. Niène bebemifin be nga yen ane be nga dzô na, ényi nye a ye lighi a mfin, bi ywighane nye nfa ye na bia bi lighi a mfin. A nti bara bia kat. Ane be nga vè nye mfin été, be wi nye. É môr emene a ne a mfin a yebe bo yè, a ye son. A mane wi bebèñ mifin beté, a kee bôt befe mfin té. Édi ne ntsilane di da yili ya? Na, akoa é bôt be nga lông be nga tep, é zu a bo akoa da dang éban. É môr ase a ye ku akoa té ayôp, a ye mane bughu. Nge akoa té da ye kpeng ki môr ézing ayôp, da ye nye likh meñung. A yeghle bia yem na wa kobe, wa yeghlane fe tetele. Wa ke ke môr ézing ngam fave na wa yeghle é zen Nzame ya bebela. A yeghle ye da yiène na bi yiane César ya Roma mfong si ye na da yiène. A nti nke a kômô wa dukh. Lereghane medoara mboo. Nzane a sudi ya ntsir wi. César! É dzôm é ne di César, keghane de César. Édi ne de Nzam, keghane de Nzam. Wa yalane de ya? Éde môs ô fere Pascua, éwi ba dzi nfômane kaa levadura ô nga kuiñ. Ane Yésu a nga lôm Pedro ba Juan na be ke ôsu nfa a ke kômane bidzi. Nté ya ve medzi ya kôm ndjié Pascua nye bi yebe mina kane mewôm. Amu ma dzô mina naa, maa ye de bera dzi ya ke kuiñ nda dzalban Édjié Nzame. Nti Nzame wè a bara ya wa, é kéza ye ning ngum, a ve biè ébuma ye ndzekh vîne. Ñonghane va mine ke mina kabane mina mina. Amu ma dzô mina naa a té ya wôra di maa ye bera ñu vino tam ézing, a ke kuiñ Édjié Nzame da so. Nti Nzame wè a bara ya wa, é kéza ye ning ngum, a ve biè mfem y'ôsi. É ñuu dam éde nyi, éde ne nkîane amu mina. Boghane é dzam di, mine simane ma. Ékop nye de ne mféfé élat ya mekî mam, éma ma sui amu mina. Ve yeneghan ane môr a ye me kong, a ne tebele va bia nyi. Bebela naa, é moan môr a ye ke a mvare ntombanan, ve ngoa é môr a ye nye kong. A ntiane za? A yeghle bebela kaa. A nti tugha môr été yôre. Wa dzô za ye ma? Me se bo mva dzam té. Anti. Nye a dang éban a boghe nye a ne kaa éban. Nye a mana boghe ane mbo-ésèñ. Amu za a dang éban? Ye nye a tobe tebele? Ye nye a kume tebele? Ye se nye a tobe tebele? Ve ma me ne vane nkôm tebele té. Min tobe ye mban bi ébe mina mikat miam été. Dzam té de ma kee mina do édjué. Ane tar nye a nga kee me do. Mina ye dzi ye nyu é tebele dzam édjué dam. Mina ye fe kikh awôm meyong ya meyong mebè y'Israël mesang. Da yiène nkông asés nga. A Simon, daghe na, Satan a dzaa na a sighle mina. Ane nge mina ne miswe mi trigo ba ke ba sighle a dzar été. Ve me yaghlane mfa wé na mbunane wio ta man. Niane wa bulane ébe ma wa yem ñe bo benyong. Anti, mon ton komene na to amaka mbok. Ye a wu bia wa. A Pedro sim nga nana e mu wa yem akat tang biyong bi le ka ne nom kubalong. Eyong manga lom mina ka man ka kya mongop ye dzom da dzeng mina. Ka momo. Eyong di enya bel mwana toaghe mia. Enya ebel nzo keng akuane kodin aku nzo keng. Amuna enen tsilane na benga lang babem bembe bobot. Amuna de da nam mami tsile da zarban. Anti zo keng aben edenyi. Abimte. Éde minkukuma mi nga be bwian mva tsik nzam val be ne yun Jesus. Ane Satan nga nyi n'nem Judas Iscariote ndzeghe mbo ya be dzegha rum ya be bèñ. Éde ba minkukuma be nga man ban na be kong Jesus. Ane Yesu a nga kôla Jerusalem a ke nya nkô liba na a yaghlan. Yaghlan mfa ye na mina za kuma bobolane été. Judas Iscariote a nga kuane Yesus tang man dwala mo le. Jesus e yem na gola wu akal minsem ye éning é nga kuiñ éde a nga yaghlan. Atat nge wa kom vege kom ye be ma ve se nkumane wam fave nkumane we wo dzalban. Éde Angel Nzame a nga ndzo yen ébe nye mfa a ve nye ngu'u. Édudugu déñ da nga ku fe metuñ ôsi ane meki. Amu dzé mina koyo. Tebeghan. Yaghlan fe na min za kuma bobolane été. A Judas. Yen wa kông moan môt ya nyañan amang. Anti, ye bi baya zo kang. Nkien bigane nyi. Liga na bimte. É ne yaghane dzam. Ye mina zu me biya nzo akeng ya mi beng mi liane me nzinzip. A to ne ma to biya ba mina templo kara mo mina keng ma bi. Va wala dina ndedi. E dengu yo dzibe da je. Bigane nyi. Tugo nyi kal. Ane benzima be nga ka Yesu ayat été, be nga kpoghe nyi, bé lôe nyi na é kéza Bejudíos. Ékôl kéza é ne ôlui dili. Kadege bia dzé da ye boban. A kéza yôgô ye bia kôr, yôgô kôr bia. Nye a to fe ba Yesus. A minenga ma a yem nyi. Me yen bo to nsama. Benyawa ba beseny bwe. Wa ne ye yo da bo tere wa yo. Wo ne fe môr mbo ye be bo. Za me senyi. Bebera é mo nyi a to ba nyi. Amu ne ya ne fo môr ya Galilea. A kôrô va. É môr wa dzô nyi ma be ke nyi tar yen yen. Éde Yesu a nga vaghan a daghe Pedro asu ya asu. Ane Pedro a nga simane é dzam ti a nga dzô nyi na é mu kane nnôm ku wa long wa ye me kar biyong bilè. Anti, mo ba fa fa zamdi ya. Amu tse mo bodo, mo tso ne bia wo bia yi tabo. Ma yi wa kar dwe, ma ma kara wa. Wa. Wa wa ye ma. Wa lo fa ma na ma kar foi. Anti, ene ma dit. Ma joban jige ma. Ngongo jige ma. Akare eding dwe ebema ya fe nga dwe ene zoso. Ngongo jige ma. Tubuga, zabimwa. Tubuga. Za yere bwendaga. Simngan. Mojo mina ne minisim. Zana nye kpon. Bikang. Ane bete besu befara be nga bo ékpwèn na ba sili Yésu minsili. Kareghe bia, nge wô ne Kristo Nzame. Nge me dzô naa, mina ye me yebe. Nge ma me sili mina nsili, mina ye yalane ma. Va té y'awôrô di é moan môr a ye ke tobe é wom ôyôm é Nzame a ne ngu'u. Da yili naa, ô ne moan Nzame nge? Mi ne dzô wa do. Ane ntôtom. Bi mana wokh é dzam sese a mva dzô. Bia k'a nye be Pilato. Nchi. Ane be nga k'a Yésu ébe Poncio Pilato nge nger ngovina Beromano ô nga dang éba bese bevôô. A mbe nte tôm ya bindzukh bi bôr bi nga wu ndomlan a krus. Dzé mina kôm a bi mekuna kir di va. Bi kone mo nyi ndang la yong dè. A nga mana zamne bôra makit a templo. Zame lebga a yene nyong. Kighe nyi minsang. Ma me te to mendzing ebe mo nyi na non totom. A non totom. A kil ne beta ve César a Roma mfonsi. Emeni ya zo fa na ne Kristo. Kaiser. Kaiser. Ye wone Kaiser bokudio. Wa oju do. Anga suma yagle ta Galilea azua kunya deba. Ya Galilea. Gemo nyana mwana Galileo. Da yile ana. Biligana ne Rode nya teka joden. Angan fa Jerusalem vangea. Kangana nye be Herodes. Wa dzô nô ne za? Beza be ne ba wa lue na beyaga. Ba dzô nô ne mbo biyaghane bi mam. Ben me bwe vo. Anje. Enye a so a fugun la mungum. Emiena a yobe no fe. Keze. Kezanga. Ye murnyi. E wolo keza. Jirani yimbany. Bura na yiba Pilato. Abang se adzwe dedi. É mo ñi a bwe tome ndzing na a yiène wu a do. Éde naa ma nzu nya gik, ve a ma dzame ñi. O taa vuène naa é fer ñi wa yiène sughu môr ézing. Bia dzaa wô naa ô sughu Barabas. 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 Domle nya cruz. Domle nya cruz. Gwa, ya gwa. Digale ñi. A Pilato voyant dze. Éñe ne Yésus. Amu dzé wa ndaghle minlem? Zemene ñi, éñe ne Christo. A bwe tome nzing. Tare ñi. Ve nkun bôt ô nga tsini ya ndzône naa be domle Yésu a krus. Éde Poncio Pilato a nga kikh nsang naa Yésu a wu, ane a nga sughu fe Barabas é môr be nga dzaa. Barabas té a mbe a mbokh amu mbiane édzi ya kisoan ye tokh mbi môt, éde a nga kee bo Yésu naa be domle nye a krus. Ô mvus a yôane zen, ô mvus a mfeng, kôrane nye mfeng. Yôane zen, ô mvus a yôane zen, ô mvus a fonghan, a yôane zen. Gwa kôrô ésesang vè, a mfeng, a yôane zen. Tebege, tebege. Gwa, ô ne yôla ya. Simon, môr ya Sirène. Za ô ne? Kighane mikô. Gwa, baghe élé di, fonghane éyong di. Ô mvus, a yôane zen. Dzamghane ñi. Mfeng a yôane zen. Ô mvus, ô mvus. Ô mvus. Anti, bia yakal lue, nyava, nya. Anti nya. A binenga be ya Yerusalem. Ka yiène ma, yighane akal mina bebén ya akal éba benen. Amu na nge num élé, éde ba bo ana, édi ne nkot da ba ye bo ya. Nzame a barghe wa. Anti bia yala ya wa. A fonghan. Ô ne keng, wuru avôô. Avôô. Gwa keng, tsinighe. Tsinighan avôô, bi kanghan avôô. Wurughe avôô. Ôsu, ôsu. Gwa lôrghe ôsu. Nkian. Tsinin ôsu. Tereghan. Tereghan ô kuruse tetele. Vèèghane minkôô. A ta djiga bo. Amu nô ba yeme dzam ba bo. A nga kôrô bô bevôô, a kôrôya fe men. Kôrô wo wa men, nge ô ne Christo, sighe a si. Bonghe yaghlan é dzam évôô ye ébwiè. Ane be nga domle Yésu a kurus énzenzang midzidzib mibèñ, nfa naa édi bekul medzô Nzame be nga kob mintet mi mbu mvus é dzalban. Ékôr di ése di nzeze nfufum môr ézing ye nseng. É ne édam. Keghan mo dom. Bi tsaban mo ngwa. Ake, zang val ma. É nda wa wunang, wa ye bora dzé. Ane be nga ke li ntsili nzèñ a nlô ayôp naa é kéza Bejudíos énye nyi. Nge ô ne kéza Bejudíos, kôrôghe wamién. Nga ye wa ô ne Christo Kôrôghe wa men ô kôr fe bia. Ya twa zam nya wa ko wong. A to na bia fe bi ne ndeng le te. Ambal da ve é môr ñi é ndzi bo mbé dzam ézing. A Yésus ôsimane ma éyong wa ye so édjié duè été. Bebela ma dzôghé ne mu biôghô bi tobe a paraíso. Dzi bi nga ku ébe si ase a té y'ézenzang môs a ke kuiñ megôle me lè ye ngogho ase. Ane toba templo é nga ñabe ézenzang. Atat. Ma ke. Nsisim wam. Émomo été. Niène kaba ya Roma a nga yen é dzam é nga lôt, ane a nga ve Nzame duma éé dzô naa: Duma ya Nzame, bebela émo nyi a to zu sôa mo. Môr nzèñ ye kisoan Arimathée a te yorane José, a mbe mbemba môt, a to fe ndzô a mbe fe mboo ye kwen medu judío, ve ndzi yi bidzam bôr be tebegha ban ya bo. Ane môr étang a ke yen Pilato a dzaa mbim Yésus. É dang a kôkh ôbui é song mbe nfa naa a koa été. A mbe son melu metan a koan na Satara a nga zu asum. Djighe bia mbim nti é go bia bé. Mbemba nson ve. Bikien, é mo ba yoa bo nga zuang. É môr ôsua ya soan ékun akir, a nde be nga ke asong, be ke nye fe bimbia num mveñ, ébi be nga man kôman. A kôane na akoa é nga dzip song ékôl ya, a nde be nga nyi été, ve béé ndzi kôan a mbim nti Yésus. Amu dzé mia dzeng nye ntetèè a mi wu ane été. A se va, a wôme yang. Simane aval a nga kobe mina a kuiñ a ngen a Galilea ne da yiène na be kee moan môt é mo be bo minsem été, be domle fe nye a kurus, éyong té a wôme é mo lè. Bèèghane, akôé kôr ya. Binyi! Wô se ki fe mbim nti. Dzè, ye mbim nti wé ô dzang? Bi yen fe bo bebèñ, be baghe bitôp, biè fèñ ane nlô dzôp, éde be sili bia naa, amu dzé mina dzeng yane nté tè a mi wuane été? É ne bebela. Yebghane bia, mina kiane dagha, songhe nté kpekpeñ, nti wa dzanga. A Pedro wa yiane bia yebe. Jesus a nga yen fe ébe beyeghe bebèñ ye bebo, ane be nga bulane ya mesan ébe éba bevoo. É ne bebela. A yiène ya fe be Simon. Bia tare nye yem ôkang été. Ka nye na bag mfem va nye bi yemi. Emmaüs, amu dzé ne ke wéñ? Mvoa é bong ya mina. Amu dzé mina forban? Amu dzé ke mina sigbe minlem minan été? Yeneghan, é mo mam ya me bo. Mam me ne nyi namghan ma. Yeneghan fe ma. Kon dé bel misoan nge bives ane me bere bio na. É dzam é lôra ma é ne di me nga bo mekôb mina. Ne mam se me ne ntsilan nfa wom metsing Moisés ya me baa bekul modzo ya besalmo été. Me nga yiène dzalban. É ne ntsilan na Cristo a dzuk, a wum fe miwuane été alu lè. Ye éyôla dèñ, be kad fuèñ ya ndzôban nfa ye ndzamane minsem ébe meyong mese. A té ya Jérusalem. Mina mi ne mam te be nga nyie. Ma ye min nlô me nga tara nga ka mina, ve tobghan a kisoan va. A kuene mina e tobe ndzalane ye ngu da so a dzôp. Nzame bwarane ya mina. A baale fe mina. Be va me djiese aussi ya a dzôp. Éde na mine ke, bogane be yaghe ébe meyong mese. Mine du fe bo ye éyôla Ésè, ye éyôla Moan, ye éyôla Nfufup Nsisim. Mine yaghle bo ne be baale é mam mese me mena mine kobe. Yemghane na ma ye tobe bia be mina melu mese a ke kuiñ asughlan. Amen. A mintsilane été, Nzame a kobe na Cristo a ye so ne nyane nkôr éning. Éning Jesus da lere na é nyane môr bekul modzo be nga dzô anyi. Esaïe a kul na. Ndun ngoan da ye ñong abum é byè moan fam. Nkulane medzô té wa dzalban mintet mi bu ôsua ya abyal Yésus. Mintsilan mia kar fuèñ naa nfufup môt wa ye nzu byal ba yôgô lôe naa é moan Nzam. Da yili naa Yésus a ye bo yôlan é moan Nzam se nfa minsôn ve nfa nsisim. Dzam té da lereban éning déñ. A nga sèñ minkôkoan, é dzame minsem mieba, é bo be ne be bulane ébe Nzame, é kia fe bo afôô édzôô édéñ é ne mbèmbèè. A nga ve mién ane metunegha akal minsem, vè énye a nga wôme, amval té é dang-dang agu. Yésus a dzô naa, môr nzing a vè m'éning ve naa mamién ma ma kee do. Éning Yésus déé ndzi dzal fave nkulane medzô étam, da tugha fe ban é bebela a ne éfia Nzame. Bekul medzô be nga dzô naa éfia Nti é ne tetele é too fe mbèmbèè. Yésus émién a nga dzô naa dzôp ye si bia ye lôt ve bifia biam bia ye lôt. Yésus a so bi ve éning é ne ndzalan. Éyong môr a nga bo Nzame ôlô afup éden été, nè énye a nga top naa a ke ndzeng-ndzeng émién, ane mibuane miéñ mi nga kane nye ébe Nzame mvel wéñ. Mintsilane mia dzô naa bia besese bi bo a nsem, ye fe naa ntang nsem ô ne awu, ba dzô awu ya nsisim nkana a ne mbèmbèè ya Nzame. Ve, amval ane n'nôm a ntôma a nga ke veng é moan Abraham, nté mboo fe Nzame a nga lôm Christo naa awu éveng dèè, ya éning déñ, ya awu déñ, ya awôm déñ, a kôm élat énzenzang Nzame ye é bôr besese ba buin fave nye étam. Awôla di, é bôr ba béé Yésus ba ñong fave ndzamane minsem étam, ba to'o fe nkôran ébe nkighane minsang mbèmbèè Nzame. Paraíso é ne édeba, ba ye fe tobe mbèmbèè ba be bo. Éning Yésus a ve bia ye nkôran ébe mekume ya ngu'u nsem éde di. É se vè naa wa be ngyebe, ve naa wa kighi naa wa buin fave Yésus étam. A dzô naa, me tele a mbéñ me élôé. Nge môr nzing a wôkh ékîñ dzam, a ku fe mbéñ, ma ye nyi be nyi. Da yili naa a bulane ébe Nzame ya tobe mebun naa Yésus a ye nyi éning dèè. A ye dzame minsem miè a nga belane fe bia. Se fave a yebe a nlô é mam a dzô nge ki amval a ne wo wôran a nlem été. Bia ñong Yésus ya mvam, ya mbuinan, ba bo do ye nkôman. É bôr be ntô nkôman na ba béé Yésus, é Christo Nzame, be ne nye do dzô ya meyaghlan. Nge bi ntoo nkôman ya ayô Nzame éning dèè, awôla di byèn, bi ne bo meyaghlan ma a nlem wèè été. A Nti Yésus ma yi wa. Akibane wa wu a kurus akal minsem miam. Ma dzôban ya minsem miam. Ma yôm mbéñ y'éning dzam, ma ñong fe wa amval ane nkôr wom ye Nti wom. Akiba n'ô dzam ya ma minsem, ya ve me éning é ne mbèmbèè. Boghe ma amval môr wa kum naa me bo. Ma kum wa béé. Amen. Yésus a kôô beyeghe bèñ naa, mituma miam mia wôkh ékîñ dzam ma yem mio, mie mia béé fe ma. Nge wa kômô wôrane nféféñ éning Yésus a nga kia, betong bèñ ba kôbo nye kada môs ébe nzen ya meyaghlan. Ba lang ba bo fe fia dzéñ mogok, ba kar bôr éfuéñ Yésus, ba kôane fe ya é bôr bevoo ba ba dzeng Yésus béé béé fe nye. Simghane mbeng ba nga dzéñ naa. Be vaa medzô ésese a dzôp été ye faa si. Ma ye tobe bia be mina melu mese a ke kuiñ asughlan y'éning.